Ondeh, ko lah tibo laporan sakali. Karajo banyak, lo sakik, nak manangih lo di rumah. Tambah lai bisuak ah, laporan lo mintak di apak ko ah. Badan angek. Awak palo sakik-sakik lo. Lu manjadi-jadi lo. Kepala. Flossa. Ada dua aplikator. Oles di sini, terus pijat. Pegal-pegal. Mano? Alun salasai karajo, eh? Wah, bapak lu sakik ah. Laporan banyak lo. Lu manjadi lo. Lah bara hari sakik, Pak, lo? Lah 2 hari, Bang. Ah, itu lo. Lo cubo Flossa, Pak. Flossa kan nyo duo fungsi ko. Iyo, Mak. Jadi, yang koko gunonyo untuak, ha, cubo ko untuak inhaler. Ha. Jadi, yang koko untuak sakik kapalo. Ha, jadi kapalo pusing-pusing kan, apo. Ah, ko caro dioles, eh? Dioles, eh. Jadi, kalau ado misalnyo kan, makan tak lamak, lalok ndak lamak tu, taciriak ndak lasuah tu. Jadi, Flossa tu, no. Jadi, sakik-sakik kapalo ilang je tu. Ah, Flossa, no. Plong rasanya. Plong rasanya. Ah, Flossa tu, no. Lah, salasai lah dio tu lah. Yo rancak Flossa ko, Bang. Ah, tu pangecekan kan. Flu, sakik kapalo, ilang lai. Ya, jadi Flossa ko tu lah kegunaannyo untuk, pertamo, untuk menghilangkan sakik kapalo. Jadi, yang koko gunonyo no bisa untuk kerokan, yang ko, sanak yo, ko bisa guno untuk kerokan. Ah, jadi untuk bakarok kan, kok urang rumah, heran ko gunonyo. Kau yang ko gunonyo untuk pijik no, tumpul. Tumpul, ya, tumpul. Jadi, ko diguno no, ko di urang rumah untuk lip. Ah, iyo, kan, ya, jadi, ya. Lip tu kan. Ah, iyo. Dan ko guno kan untuk misalnyo flu kan. Oles. Plong rasanya. Flossa. Flossa. Plong rasanya.